Después sigues tú a Chis con esa. Pero qué tal si le saca de ellas, no se puede. No, es que nunca la he visto en parte, Chay. ¿Qué no te has visto los putos videos? Nunca. No puedo, no quiero y porque no se me da la gana. Mejor nos hubieras escogido de mera. No sé. Puerca, güey. Suba la escalera. ¿Qué te pasa? Sí, vale. Pero ahorita ya no me acaba nada. Ah. Muerto. Sí, lo escucho.